Brahan seartain Éadaí SOS, bimid bualadh le siopadúir atá gafa le chéadaí uaire a cheathrar. Is cinnte gur siopahálaigh mé. Tá sé cinnte go bhfuil faisin. Mission sugamsa na daoine a chuir smítiú fan na Éadaí a cheanaíonn agus a chaitheann siad, agus na ballaí go dtí réanna níos inmhaoineacha a dhéanamh. Lum fásta tá fear na vigarí Prentice. Bhí mise an leis na figarí agus na fircií a léiriú dífa cé có gafa is na táisiid leis an siopadrát. Céad! Oh my yeah. Agus go dtí mar cideochaí nósanna inmhaoineacha lena spáran agus leis an timpplacht. Seo mar ibre sé. Tá bhean agam, boxí agam, agus cideóirí agam. Tá muid an éadaí sacu a lig a bhaintmhúthú agus a chuirt an seo go dtí náilear. Ar fiar ceiceise ní bhí acu ach dé bísa éadaí, agus bhí cosc omlan ar an siopadrát. Siopadúir na seaachtaine seo Éadaí SOS na tioncara lína ó dhúna nál. Agus feicimid an tionacha a tag na maithóisiilta ar hopadrach saci.